batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añárar Rohingya zati báiyain ókkol? Bekkúnore dua de salam. Báiyain, zibá manúic dóra foijjé, Aman Arcár bái, toi bekkúne dua goró íballa. Eén uggúa ottór entezar goró, zeduggún añárar Arkani báiyain ókkol asó, endilla ekkán ottólla entezar goró. Agor ottór maze añárar musólman ziín asé, híine de asé, tabbe ókkole loizaiyóre Bormáre gosái dito. Hé tabbe ókkole ya ehón abbar de asé Mogore gosái der. Aijjó tabbe no home decótti. Ehón de asé, ódode militerire gosái dito de íba de asé ehón Mogore gosái der. Tabbe ókkol. Din firi aibó. Eén uggúa ottó Allaye de asé muháiya gorí dibó. Hon ottó buli hoilé, zedin ottór uore añárattú kuwot ó, manúic zon loiyóre, fous loiyóre, zeéñtte añárattú kuwot ó, Hasin sáfe, añárar dóinor Hasin sáfe de asé, zendilla ekkán musólmani gairot deháito, Hasin sáforé toó iín moloi fathi ókkol ziín asé, híine ehón de asé faáli zuraiyó Hasin sáfor. Montor híyan noó. Hasin sáfe zibá plan loil, montor híbar ibá uldha plan. Mogore bodola loibálla erada tákile dhákotti musólmanor farar maze zaiyóre angú tangú gorí duwá súña loiyóre bari tari mari murubbi ókkolore dómki tomki di baade zaiyóre de asé Mogore dóitto óide, Mog Bormáre. Te ehóno añárattú musólmanor fua añárattú uggúa dóri loi giyé né, ibá honó hókumot noó, iín Mog, iín honó hókumot noó. Ítarattú, ítara zendilla decór maze hókolla buli, hókolla buli hoi duñrer, ítarar ibá toó, ítarar decór ekkán nisinati loiya manúic. Duñra foredde añárattí, añára musólman koumottí duñra foredde. Musólman koume aní fariyum de. Aijja hé Moge añárar musólmanore dóri loi zaiyóre aziya toziya diyóre mari felon, maron. Ibá tará añárar musólmanor farattí basi basi elómdar manúic ókkol, moloi mastor ókkol, maiyafuain ókkol iín dóri loi zaiyóre Moge iín kanun ibá faiyé hoçé. Azi añárar musólmanottú yó kuwot yían zodi báiyain ókkol, zedún tamám Arkani báiyain ókkol asó, bekkúnore hoóidde, aziya zodi manúic zone zodi añárar kuwot yían zodi zurai faittám, aziya Mogoró hoi faittám de hondilla, eçé Mog farar bútore góliyoré Mog ókkol tuáñra de asé Mogor, Mog bagi ókkol háte hát dóijja fathi ókkolore tuáñra eçé zaga kiyólla dór? Tuáñra ítarare bát kiyá dór? Añárar musólman ezzon dóri loi zaile goi, Mog de asé 15 zon dóri aní añára rakí faittám. Musólman ezzonottú de asé 1000 tiañ gunári loile Mogottú 5000 tiañ gunári loi faittám. Ibá zon zon de asé báiyain ókkol, zará añárattú hátiyar dóijja manúic ókkol asó, yián de asé, ibá hímmot yián zuro. Tuáñra fissá no zaiyó, hímmot de asé Hasin sáfor yián zuro. Musólman ezzon dóri loi giyó né, Mog fañs zon dóri loi aiyó, musólman ezzon maijjó né, Mog fañs zon mari félo, endilla endilla tuáñra dui dofa, tin dofa goró. Baade Mog uzu di uçé né no uçé só. Iín hás gorí zará ARSAr báiyain ókkol asó, tuáñrare añára uán hoi no faridde, Mog Bormattí aijja 50, 60 házar, 20, 40 házar foijjonto fous óiye, tuáñrattí Aijjó añárar koume di asé tuáñráre 20,000, 20,000 fua suddó banai di no fari, yíanolla tuáñráre hoitó corom lage ba noiyé, zurone guron. Himmote baádul baade di asé tuáñr kuwot ailé tuñí muúmikká aguwai faribá de montor di asé, yián acá rakó. Añára Ruáingga zati báiyain ókkol bicí dil hañder ze manúiccúa aziya ze mujahidtúa buli hoiyóre añáráttu hátiyar doijja manúic óilok, pabilik óilok, zendilla óibok, ze manúiccúa aijja cáre farar maincé dóri diyé, manúic íballa bicí dil hañder, honimikká rasta nuaiyér montor. Añáráttu musólman zati báiyain musólman tabbere goríyum de yían toó fore asé, yían toó asé. Ehón añáráttu ziín Moge añárár musólmanor fara góli góli óre di asé, añárár ARSA-re bad diyó, ARSA-re di asé, tuáñra thiañ diyó, ARSA-re rasta dehái diyó, ARSA-re rakór, eén hoiyóre Moge uggúa manúic dóri loi giyé né, añárár farattí. Tuáñra Mog fara góli óre ekkuare doncí óre 20 zon loi aiyó. Yián himmot zetodin tuáñra zurai no faro, iín añára yó furikká zagar manúic. Yián zetodin ARSA-ye zurai no fare, uçóggul duniyair maze, añárar Arkanor maze uçóggul arekbar. Musólman ezzon dóri loi giyé né, Mog 20 zon loi aiyó. Musólman ezzon mari félai né, Mog 50 zon mari félo. Uçóggul decór maze arekbar endilla goitte goitte eha ettalor maze musólman ó zulum goille, Mog ó zulum goille, tabbi ó zulum goille, añárar musólman iín zaibo hoçé? Báiyain ókkol, yián hoóidde, Mog farattí iín añárar pabilik manúic. Decór maze Mogor honó pawar nái de, Mog honó hókumot no, tui hon añárar musólman fara gorí óre musólmanottú gunári loiti. Musólmanor maiyafuain dóri zena goittí, musólmanor manúic ókkol dóri loi zaiyóre mari félaití. Yián añárattí zetodin zuab di no faro, pawar loiyóre zetodin zuab di no faro, etodin añárattí norom ói táa foribó. Yián seti uçó, tamam Arkani báiyain ókkol bekkún seti uçó. Añára foijjonto óite Allaye di asé, zedukkún añárar ibú zimma ze manúic asó, añár hotágan fúni, bekkún seti uçó. Keén goittám, añára doino sorbosár báiyain ókkol zedukkún asó, añára hon zagar manúic, añára furikká zagar manúic, añára sorbosá ódiyan furikká zagar manúic, montor furikkáre dam no de héñtte. Iín adama hama gora fore, iín di asé tuáñra siti zogói, e Mogore, Mogor honó pawar nái de, hókumot asé de zaga Borma. Héçe bútore añárar pabilikore turamura manúic asé de inore din din mari felon, din din zulum goron, din din maiyafuaindore zena goron, iín Moge pawar iín faiyé hoçé? Hoóidde yián goró, cúru goró, decór maze hoóidde héndilla ya ezzon musólmanor mastor dóri loi giyé né, 15 zon Mogor mastor dóri loi aiyó, Mog fara góli donci félo iín. Te yíanolla hoóidde iín zon zon di asé báiyain ókkol himmot goró, ottó ar haçai no faribá, ottó nái iín. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.